Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gabriel Romi ba edisi khas PRN ke-12 10 Disember 2021. Manifesto Gabungan Parti Sarawak GPS nyadi pelasar nampung pengawa nentuka pengelikun hak rakyat di Sarawak. Kepala Menteri Sarawak ke mega Chairman GPS Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah manifesto tu bela disempulang enggau perkara ke baru ti seririh enggau singkang pemasang ke dekat diau nyerumbak pengeransing perintah dekat Medak Sarawak jadi negeri mansang serta berpenatai pemisi besai manggai tahun 2030. Sebenarnya apabila kita merangka manifesto kita pada pilihan raya ini, ia adalah kesinambungan kepada manifesto kita pada 2016 di bawah pimpinan arwah Tok Nan. Kita adalah tim Adenan dan saya menyambung tugas arwah Tok Nan. Dan kita telah melaksanakan beberapa isu yang dibangkitkan dalam manifesto 2016. Satu-satunya ialah hak Sarawak mengikut perjanjian Malaysia. Walaupun secara administratifnya banyak perkara-perkara ini telah selesai, tapi dia belum lagi merangkum semua kepentingan-kepentingan kita di bawah Malaysian Agreement. Dan sebab itu pada kali ini manifesto ini menyambungkan lagi apa yang kita kendaki di bawah Malaysian Agreement 63. Ia berjakut menyinya bak program Randau Politik bergulai enggau penyanding penemu editorial Kumpulan Utusan Sarawak, Jiwa Bakti enggau Mingguan Sarawak, Kadir Diko bak Pusat Konvensyen Borneo Kuching BCCK kemari. Kepala Menteri Megak Madah nama keudah di semaya GPS bak manifestonya praktikal lalu ulih di penyadika. Dan saya yakin untuk menjawab apa yang kita janjikan dalam manifesto adalah praktikal yang boleh dilaksanakan dan ia berteraskan kepada perkara-perkara yang sesuai dengan pembangunan yang kita hendak laksanakan hingga 2030. Berita nangkan ketuk. Perintah Gabungan Parti Sarawak GPS semampai cakah ngarapit kagi serakak pemansang kandang negeri ngah menua pesisir. Sapit Kepala Menteri Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan madah tu dekat nentuka pemansang bak menuanya uliah dipajak ke bak tujuh melawat julu ati perintah dekat Medak Sarawak jadi negeri mansang bak tahun 2030. Di mana pembangunan antara satu wilayah ke satu wilayah di kawasan pedalaman, di kawasan luar bandar akan dapat ditingkatkan. Jadi pembangunan itu jurangnya dapat dirapatkan dan kita akan berusaha terus untuk memastikan kemudahan-kemudahan asas yang diperlukan seperti jalan raya, jambatan, bekalan elektrik, bekalan air, telekomunikasi dapat kita usahakan. Ia berjakut menyinya maya pengawak nyuk ke surat Palak Tanah Seksyen 18 Kanun Tanah Negeri di Serikai kemari. Bak pengawaknya 379 itik surat Palak Tanah Seksyen 18 sudah disuap ke ngagai sidak ke Bempu Tanah Adat Bumi Putra NCR bak pakan Sesko enggau pakan Entabai. Bak perkara berkawal upis tanah enggau survey Sitak Serikai udah ngadu ke program inisiatif baru nyukat tanah NCR bak pilih Serikai Meradong Pakan enggau Julau. Nakak ke dia tu udah bisi 27 endur enggau urung 171,756.11 hektar tauka 424,416.9 ekar pemesai tanah udah dikemendar ke perintah disukat dengan inisiatif baru nyukat kelingi NCR. Ari semua penyampau nya, 25 iti endur udah disukat enggau pemesai 142,072.11 hektar. Lalu digazet nyadi Rizab Komunal Bumi Putra dengan Seksyen 6 Kanun Tanah Negeri Sarawak, kelimpah dua iti agi endur ianya ditulai enggau tekoyong bela udah tembu disukat lalu dia tu benung digagak ke gazet. Ba berita nangkan ketu, macam bengkah perengkaguna enggau infrastruktur udah mujur digagak ba Kunsil Negeri Dun Senadin. Penyandang Penduduk Dunia Datuk Sri Lee Kim Shin Mada, tu nyengkong pemansang negeri satelit baru, pelajar, perkara pengerai, rumah enggau palan dagang, infrastruktur, lumba serta kebukai. Berjaku ba awam media berserimbai enggau pengawak berjadi ke report kad Dun N75 Senadin ba Palan Servis SUPP Senadin kena hari tiga. Ia berkunsi ke report kad sentang pemujur ke udah digagak ia ba Dun nya. Report kadnya digagak kena empat bangsa jaku ianya Iban, Mandarin, Bahasa Malaysia enggau Inggeris. Mayanya mega Datuk Sri Lee berjadi ke trak perang ke dikena nyadi ke perengka pengangkut bak timpuh berkimpin serak pengawak berpilih tu. Ba program bukai Datuk Sri Lee ngarap ke pengawak meresi sebagai di Sungai Lutung ke dikerja UPS Parit enggau tali air DID berengka 12 Oktober subak dekat disaup kompeni Petronas. Ia madah Petronas udah berandau enggau ia alai pengawak meresi sungai 750 meter pemanjai agi dekat dikerja Petronas berengkah Minggu City. Ia berjaku beninya udah ke ngabas palan meresi sungainya kemari. Datuk Sri Lee enggau nya ngarap ke isu penuh sampuh ngenyit ba endurnya oleh diputar dikena napi musim hujan endak lama lagi. Endurnya suah ampuh air maya pasang raya lalu diumbak ke hujan bangat. Berita diteruskan enggau pengawak calon GPS bak penduduk Kunsil Negeri Dun N73 Piasau, Datuk Sebastian Ting Chiu Yu udah berjadi ke report kad ia berkaul enggau pemansang ke udah dibaik ia dalam kandang 5 tahun ke udah. Pengawaknya diatur bak Palan Servis Dun Piasau kemari. Report katnya ngundan penyampau projek pemansang ke udah digagak bak penduduknya enggau semua ungkus 522,494,563 ringgit 48 sen. Sekedar hari projeknya bakal diayan ketuk. Enggaunya yang ngarap ke bala pengundi bak Dun N73 Piasau oleh berarti serta berundiang ke nama ke udah digagak ia ngagai sidak ngelamat tu. Ba program bukai Datuk Sebastian Ting mega udah ngemata ke pengawak gerumpung Dewa Somesha Lunggong Miri nyuak ke 10 buah katil ngagai Hospital Miri. Pemberinya disuak ke Chairman gerumpungnya ngagai Direktur Hospital Miri Dr. Jack Wong Siu Yu kemari. Dr. Jack Wong maya dirandau beri jaku terima kasih ngagai gerumpungnya ke udah gerah jari berberi ke pemberi bakar sarinya. Saya mengucapkan terima kasih sekali lagi kepada persatuan tersebut dan juga kehadiran semua yang betul-betul semua membantu dalam membantu hospital, okay, di mana dalam mengatasi ataupun cuba untuk mengurangkan, memberi bantuan kepada pesakit kita dan juga untuk bantu kita dalam pemerangan terhadap COVID-19. Pengawak sarinya belak diguluk Menteri Perengka Pengangkut Sarawak ti mega calon GPS Dun N75 Senadin, Datuk Sri Lee Kim Shin, enggau Datuk Bandaraya Miri ke mega calon GPS Dun N74 Pujut, Adam Yii Siew Sang. Berita di Seratuk. Kabang Parlimen Seratuk Datuk Ali Biju ngagak pemutus mata diri arif diri bak penduduk Dun N39 Krian bak pengawak berpilih besar negeri Sarawak ke-12 tu. Bak penerang media kemari, ia kemegak sapit Menteri Kuasa enggau pengereja asal Mada Kediri Merik Sukung ngagai calon GPS Friday Belia. Kelimparinya, ia mada pemutus ia dekat engkau berdiri empai lama ketegal peminta bala tuai, raban bangsa engkau pengundi di dunia. Tajak pihak, ia ndak nyalam pemutusnya tau ngerugak kawal manah bersatu engkau GPS. Ku iya, iya udah minta penemu ari pemesai parti enggau jamin ari Tan Sri Muhyiddin Yassin, Chairman Perikatan Nasional sentang kaul langkar besai politik nasional ti ditanggam Perikatan Nasional enggau Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg ke nyadi Chairman GPS. Enggau nya, iya andal pemutus nya ulih nandu sereta negutka agi kaul Perikatan Nasional enggau GPS. Iya bela minta semua pengundi ba Dun N39 Krian, Dun N38 Kalaka enggau Dun N40 Kabong besaup meri sukung ngagai semua chalun GPS. Ba berita nangkan ke tu, chalun baru GPS ba N81 Dato Ibrahim Baki andal deka bulih sukung ari mensia mayuh ba dun nya maya PRN ke-12 Sarawak tu. Ku iya, sukung ari rakyat endang besai reti ngagai pegai perintah negeri nandu pengawa numbuhka pemansang. Iya madah, iya enggau bala bukai ba Satok deka meras gawa ngambika ulih nyambung pengawa Kepala Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Zohari Tun Datuk Abang Openg seberau tu ke nyadi pengari rakyat dia. Iya bejaku munyi nya maya betemu enggau sida ke bejual enggau mensia mayuh ke bukai ba Satok kemari. Naka tu dulu edisi khas PRN ke-12 begulai enggau aku Gabriel Romy enggau bala kru Belitin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe UKAS channel di YouTube.